Ha? Saan kami hatulan, ha? Uwan, nanang, tatang. Ada relasyon min kin Manolo. Awanan kay tibain. Apay atinong panag, nanang. Ada boyfriend mau ngagdamangam. Apay anak ki boyfriend ka pa iti sa balay, ha? Isinak to ni Jomel, nanang. Kat ni Manolo ti pakiasawaak. Anya! Ay, di awanan baen nga anak ko. Nagbalin metan abalang kantais. Ay, si Maun. Ready, ay. Isardeng Maun ti aginaw. Intan maturaw. Ay, sa anak pa'y makaturog. Maturog kalatan. Bay anak pa'y ditaw. Nabartekan si Mau. Ay, bay anak laag. Kaya't ko ga ipapasti sakit tinakam ko iti anak ta. Gapo iti panagbalin na abalang kantais. Ay, hilakay. Bainak launa kini Jomel. Dumaamuan na ti amin, Sedes. Andiyan tula agad ti kunana iti anak ta. Dumaamuan na nga isukat gaya mo ni Katrina jay nakataktak nang ken nakasaysaya at unay atao iti lakay abalaw. Ada umaay lakay. Isardeng mo kumanday ta. Asino day ta? Siyak tata si mo. Umayak man. Nay, ni Jumel lakay. Ay, basta ka, kaya't ka, kasarita. Nakaturog kayo katin, tata. Nana. Ay, mabit lang, baraw. Umayain. Nay, agin inom kayo matata. Itaman pa'y asinangoy ti arak. Wan barap. Ta ada problema may kendadab asedes. Anya ti problema yo, tata. Nana. Panggap iti anya ti problema yo, tata. Nana. Bagayo kanyak tabarang makatulong hak. Ay, nakadagdag sa hindi parikot mi ita baraw. Ay. Ay kat agsangit kayo mutan, tata si mo. Ay, gaputa. Babain kami unay kan ka baraw. Anya ko mati kabain nyo kanyak, tata. Saan kayo amaawatan? Bakit si Kante mangibaga? Ay, nasaysayat asikalakay. Anya ti ibagayo kanyak, tata. Nana, anya? Ay, kwa barog. Hindi Katrina. Apay ni Katrina, tata? Ay, ada kaayan-ayat na sa balay. Anya? Saan man nga angawan na kasta, tata? Ay, pudnaw timbagan ni tatang asimaw baraw. Nila kay Manulaw. Tinangisukotan ni Katrina ken ka. Saan? Saan? Oh, Jomel. Ikaw, yung apay nga arak ti sangsang mo. Jen, Ada ka ti problema? nakadagdag sa na problema ti sangsangwa kita. Ay, ano ti parikot mo? Ni Katrina. Insukat na kon kanila kay Manolo. Anya? Di ka man mangrabak iti kasta? Pudno ti ibagbagag.
Tamis mo ada tata si mo. Tinangibaga kanyak. Baknang ni Manolo. Kat no iso ti pakiasawa mairanod kay Tomat. Iso asandak akong traan ti panangayat ko kenkwana. Kwarta ka tilaang tinapatagkan ka. Praktikal itan ti panagbiag nanang. Saan mo amayapoy ti ayan-ayat laang dita? Amom kaday sakit unay tinakam ni Jumel itinamuan na. No kasta? Imbagayon kini Jumel iti amin nana. Wain, Nasayaat no kasta. Kat sapay la kuma. Tamaawat na tigasat na. Awan nga ruden dinaskan baya pagsaritaan mi. Umdasan day ta. Tap numawas-basan ti relasyon mi. Jumel, gusto na. Nabartikan. Bay anak lang. Diyan. Kaya't ko ti makalipat. Jumel. Apay nga inaramid kanyak ni Katrina ti kastoy. Anya tinagkurangak kan kwa na. Salud-sodam to kan na dayta. Ito agsarita kayo. Talaga kasarita. Damagak kan kwa na. No anya tinagkurangak. Kan no adda ginura na kanyak tapay nga insukat na. Jack may po sa panunutan. No apay ang nagbalin akas jay. Lamdo lang ti amo ka makagapo. Umuna, nasisirap iti kinabaknang nila kay Manolo. May kadwa? Ang mga no ginamdawayan mo nila kay Manolo. Kat awanan ti pagpilyan na no di ti makikasar kan kuana. Naimbag nga aldaw mo, tatasi mo. Tata, kunam kanyak Manolo. Kasnangag mo, tata. Apay ko maatata ti awag mo kanyak. Idin to ta agkataabta. San mo kumakontraan ti tata nga awag ko? Napangdayo ko king kaday ta akasagbalin to manugang mo. Anya. Nubya ko ni Katrina nga anak mo. Kaya't ko nga iti kabitan na panawan, agkalay sa kamildon. Saan? Uray saan nyo kayat? No kayat ti balasang nyo, ti makiasawa kanyak. Awan mabaling nyo. Anya. At dan iti gusto nga edad ni Katrina. Kat makapagkasal kami nga uray awan pamalubos siyo anaganag kan kuwana. Dua kami nga imbay ka ni Katrina di titurod nga ayuyang yuy di adwa, Jumel. Apay akadwam dayta alakay nga imay dito'y Katrina. Gaputa kayat ko asaksyan na ti panangibagak nagsinatan. Alipatan akon. Katrina? Manipod ita akan ito. Katput daw kung ayat-ayat ta. Apay nga aramidam kanyak ti kastoy. Anya tinagbasulak. Anya tinagkurangak. Awan nagpasulan. Kan awan ti nagkurangam kanya. Anya nga rod ti rason. May salaang ti makagapo. Ti awan kan ka kat adda kini Manolo. Lawlawagam kumatikayat mo nga ibaga. Anya ti kayat mo nga ibuksilan. Awan kan ka ti kinabak ng asap sa pula. Kat maalas mo. Taadda kini Manolo dayta. Kat iso ti pakiasawaan. Anya? Nupay kasta. Agyaman aklaangan iti panagayat mo kanya. Ngam agpatinggalaangan dito'y Jumel. Ti kinabaknang nila kay Manolo ti makagapo. Itinangayatan ni Katrina kan kuana. Wandiyan. Jak impagarup analakamat gayam ang masisirap iti pirak ni Katrina. Ang amuray kas jay. Saan ko latta may waksi ti puso kan riknag. Tinasayaat, lipate mo ni Katrina. Saan lang iso ti babae? Dito'y rabaw ti daga. Iwaras mo lang ti panagkita, may taglawlaw. Masarakam ti maikarilaunay di tapuson.
Dita na sinaw, panagayat mo. Nagsakit, Jenna. Narakot na ko tay. Naimbaglaangan. Tada ka mang patpatibkar kanyak. Nuawan ka. Ang mga noan yan ti maaramid ko iti bagi. Lalaki ka. Saan ka magbalin analupoy? Kasaritag to ni Katrina tagkasar kami iti kabitan na panawan. Di may sa kadagit anak kong agtrabaho iya Manila. Iso na iti umawawag. Hello! Nakawag ka man anak ko. Anya? Lukas na. Amomon? Awan, agbayso. Anya? Saan nyo akayat ang mga sawak manon? Ha? Saan ni kuwag lang kal almanan na? Saan? Saan ada kayo ti masurot kan magisuro kanyak? Tadi may paay tiragsak ko. Orayan niya ti bagbagam, asawak ni Katrina. Mayat kayo man wino saan? Anya ti kunam, Katrina. Agkasar kayaw kan manulaw. Kasta kang paiso, nanang. Saan mabalay? Mabalin, tatang. Saan may akayat adayjay a Manolo akas manugang? Awan mabalin nyo? No iso ti kayat ko apake asawaan, tatang. Agmauyong kakadain? Nasimbang ti panunot ko, tatang. Amok ti sasawag. Anak, agpanunod ka kumait namin ribaw. Sakbay nga desisyon ka. Desidido ako, nanang. Talaga ang makiasawa akin ni Manolo. Ay, talaga natanggan ti ulong. Tatang, ulitek manan. Sumaya at tibiyag tayo no jay baknang ti pakiasawaak. Iso asaan kay kuman ako muntra? Anya? Tano ni Jomel ti pakiasawaak. Agpatingga ak tula ang itibangkag kentaltalon akakaasi amadardarang iti ini. Anya, agkalay sa kay to gayam kanila kay Manolo. Wan Jomel, iso nga awatam kumanti kinapudno. Asaan adatatig kagasan. Nagsakit dito yung inaramid mo kanya, Katrina. Saan kanto ko mga agbabawi? Saan nagtungag babawi? Taamok anaragsakat to ken naging awa iti sidong ni Manolo. Nasisirap ka lang iti kinabaknang na. Naskanti pa nagpraktikal itang Jomel. Kat sorry, awatem kumanti amin. Lipatan mo ni Katrina. Ibawin mo lang ang tirik na iti sa bali. Wen, gusto ka. May sabalang kantis kan rupat kwarta ni Katrina. Kat saan amay kari itinasinaw a panagayat mo? Gusto ka, friend. Kasano nga ilalampay ti may sa tao. Arupat kwarta, kundi na matakdaran ti Karina. Di adal ka. Natak ng katao, Joel? Saan mo aldaan ang tibiyag mo? Gapula ang ti awan serbina, babae. Jenna, Sorry, tinaibaga ka. Nga masurunak launay ka ni Katrina. Di na inilala tinapudno nga ayat mo. wan nga rod. Agyaman na ka. Kasi tinakunak. Naimbaglaangan tadda ka amang patpatipgar kanyak. Napatid ka kanyak, Joel. Nasayaat kamot una tao. Kat gapoy ti day tagalad kat kinataom. Saan ka anarikat nga ayatan? Kahit kasaon, saan na ka anarikat nga ayatan ti asino man? Ang dati ko na, Katrina mahal. Sana kaya dagiti dalakkel mo, ti dumar ay ito, iti kalaysa ta. Uwan nga ron, mahal. Bayam latay ta, no di na kayat. Saan nga isuda ti makalapad, iti panagkalaysa ta. Uwan, masaludsod ko man kayan. Dagiti anak mo.
Umanamong nakamdimot lang, kadagiti plano ta. Nagkadkad da. Numabalin kat sanda na kaya ta mga sawag manangap. Saan nga isod at mag-isuro kanya? Tikat kaaduda amang ublag iti relasyon ta. Hawan nga rod. Mababainak pa'y kat ng daduma. Takon ko na kinayat ka kano. Kapulang iti kinabak ng mo. Oh, saan ka di akasta? Ha? Ay, wa. Ang hawang ka lang. Amok nga inayat na. Gaputa mariknam ngay ayat ang kaunay. Adong dungun kaunay, Katrina. Oh, naragsak ka kadimot lang, mahal. Launay. Kaya't ko, madaan ta adago si anak. Aniha? Kaya't ko ti magibati iti pakalaglag ipamtukan niya tungpal biyag. Anya ka di day tangay bagbagam. Kaslamat na mapukaw kanto. Sana maliklikan day tagsipod ta na tayo nga nakon. Kaya't tayo manwino saan dumtang ti sisina iti day ti abiyag. Saan ko ang kaya tapagsaritaan day ta, Manolo, mahal? Sige. Tigit di panaghani bunday di bagyo ti sa ganahan ta. Kaya't ko ang naragsak ken nakalalagip dagiti tunggal kanito ta. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya ita ti planong Jomer. Ta nakikalaysan ni Katrina kanila kay Manolo. Saan pa'y launa yan orno si panunot ko, Jenna? Adan ay kadang ko. Anya day ta? Gusto ka. Apay kit din nadadaalag ti biyag ko. Gapo lang iti rupat kwarta kan balangkantis a babae. One mat. Kas na isulangan ti babae no atang pailaan. Aklonat. Nagbalinak a bulsak iti naunday a panawan. Kat, anya ti kayat masawan nita. Nagpaituraya kitirik na kan panunot ko. Nila ang Katrina tinakitak. Tinakaiturungan ti matang ko. Idinto ta. Adapay gayam sa bali amas na saysaya at gumiso. Anya ka di ti sasawa mon. Maikawa ka dagit ang ibagbagam ah. Maawatam to ti kayat ko asawan, Jenna. Saan ko akayat? Ako na ang tidakdakamate ka tao. Apanakip butas ko laang. Wano, aramatag tapno malipatak tinasaam. Ngayon pa'y kanyak ni Katrina. Anya? Ipamaysakit din nga si Kaswan ti organic farm ko. Dito iti pangibukbuka kiti panawan. Kabayatan ti pananglipat ko kan Katrina. Gusto ka. Katibagam lang no da maitulong ko. Talaga adakkel ti maitulong mo, Jenna. Kat ulit tagtagyaman kan ka. Tapulos adinak pinanawan. Kumusta ka, Katrina? Nasayaat kami mat nga gasawa, Jenna. Kat ni Jomer, kumusta mat? Ay, manmanon nga da ije balay na. Sa dinon, di pagiginan nan. Tako na maaman-mano nga da iti balay da. Sipod in kula, Simon. Ije latan organic farm na ti ayan na. Talaga ang nagagat ni Jomel. Di nang tumaartapan ti kinabak ng ni Manolo nga asawa. Nagdakkelin ti nagbaliw mga Katrina. Saan ka nakastay sigo di napakumbaba ngam amok? Talaga nga ado ti pagbaliwan ti tao. Nang runa no da amin ken kuana, Jenna. Nang runa ti kinabak nang. Katrina, mahal, sa dinutayan mo. Apay, anya man ang ti ibagam? No sumang petak, sa batin nakmadang. Tay talat pagalis tuwap. Kaputay ayat ang kaunay.
Saan ka mamati? Nanene. Apay mo dasan. Itakadipay ti panang iba gamit ti kasta. Idinto ta agasawatan. Agasawatan. Di mo pa'y tinumpal dagiti karim kanyak. Awan pa'y pulos na ipanagad mo kanyak kadagiti kinabaknang mo. Ah? Makatawanan din na palabas, ipod nagkasarta. Di kagdanag. Inton bigatrog yan tan nga si Kaswan dagita bambanag. Paisagana kita abogado. Adviso? Ay, agyaman ak Manolo. Talaga nga'y ayatan nagkaya. Sige, ibabayo amin ng dagiti landok, kada semento. Tabarang no, marugyan ton no bigat, ipatakder ko adak kalabalay. Ngara paap mi idi, kin Katrina. Jumel, Ha? Jenna? talaga gaya mga ipaypaysum ti ko ng kanyak ang mga ipatakder kay tidakkel abalay dito iturod. Ngayo yang hindi kini Katrina. Wana? Oh, dakkel a kwarta ti pagastos mo tita. Saan mo tapaglastog, Jenna? Ngam dakkal matan ti ornong ko iti bangko. Ah, wan. Mamati ak. Tadanda nilinawas sa mapan ka agi bangko. Ado nga minan ti paglaklak kong kadagiti apit mo, yung organic farm mo. Sa bali lang dagiti dingwan. Kasi ti baboy dyan daduma pa eh. Kastano dara pa optimize sa tao, Jenna. Asino nga iti pangisagutam ti teta. Kat, awan mata ni Katrina. Jenna, no adda na po ka, adda may sukat. Oo, nagkasatan. Asino day jay? Ang tirigat na. Saan na pa yung amo da ito eh? Anya ti kahan mo asawan. Saan mo pa'y anay baga kan kuana tirik na? Ngam ibagbaga mo nga isagot mo kan kuana? Uwan. Mabali na mamo no asino tinagasat, Jumel? Kaya't mo amamuan? Oh, syempre, no may talit mo kanya. Sikat yung bagbagak, Jenna. Anya? Siyak? Kalpasan na nagmaumaw ti ayat ko kan Katrina. Si kamat itan, ti pangisagutak iti awan kasping na apanagayat, Jenna. I love you. Ay, si Mau, lakay. Deh, paya kasta unay daras mo ay masidag kanyak. Ay na. Nagdakkel ti bimaknangan ni Jumail. Nagdakkel ti patpatakderen da abalay na. Ijayan ti turod nga ayuyang daiday kini Katrina. Ay, amok. Ken nakadado pa yan dagiti matulturungan ni Jumel. Babaan iti panagpapautang na iti kwarta. Ay, isut kababaan ti panagpaporsyento na iti kwarta lakay. Ay, no saan ka no akabailan dya imutang ti agbayad iti porsyento na. Uray jay lakanulatan bagi nawin nugatad nga inutang na ti sublina. Ay, Wayne. Iso nga ro da makatulong ako nak. Ket no makita namet talaga marigrigat unay tay taon. Ay, saan na pa'y napaporsintuan ti pautang na. Ay, nakasaysaya at unay at tao ni Jumel lakay. Awan makunakken kwa na malaksid iti kinasayaat na. Ken nagadong ti taraken na ye farm na. Wayne, kan adaw ti tao na ko naman. Wayne, ket masulidwan da amin. Iso ang makatulong pa'y kadagiti kalugaran tayo nga awan trabaho na. Jumel, agmerienda ka pa'y. Ay, thank you. Nagsingpat lakit din to sweetheart ko. Siyempre mo ta. Agyaman akyan ka, ha? Gapukan ka. Daras ang naglunit ti sugat to'y puso. Gapu iti panang sugat ni Katrina. Ay, kung nagtalinad ka na bulset, adi mo makita ti sabaling akayaw iti aglawlaw mo. Kinapudno na agpada kayo ano asidag teriknak. Ngam mas pinilik ni Katrina. Tateamok. Agtali na terikna na kanyak. Nyam. Ngam naglaka nagmaumaw ti ayat na. Kan naglaka na pura iti silang tipira.
Jumel, Ket ita. Saanin nga agsakit tinakam ko iti napasamak kada kami. Mas agyaman na kit di. Tada ka. Ana magrosing manan iti ayat dito'y pusok. ay ayaten ka met Jumel. Kati ka rin. Kukom ti puso kaginggat mauyos ti anges ko. Kasta akmat Jenna. Kat apaman amalpas ti mapatpatak dar abalay ta. Agkasartan adagos. Nuan niya ti karikeng kagatong pala, Katrina, mahal. Agyaman nak Manolo, mahal. Ay, ateng kaunay. So nga ramidag amin nga mo kapag nagsakam. Agyaman nak manan. Sige, patarayin pa nga rutilugan ta. Magagaran ako na makadanan iti ayon ti abogado. Sige, no, isot ko na. Dayta. At danton may pagpanagkal ko kinabaknang ko. Apaman amay nagan kanya ti daduma kinabaknang mo, Manolo, mahal. Wan, iso nga. Trak ka masabat ka kat. Ipawinit, madibilak. Si Mo, ti anak ta. Apay, anyat napasamak kan Katrina. Nadisgrasya na kanugin ni Manulaw. Anya, Imayin padamag di karuba na. Ay, nasi mo, dadakan kanwi di ospital. mapantangarod kita ang eda pa kay. Amun ta, no anya talaga tinapasamak. Jumel, aday padama ko kan ka. Ay na, jak amo na niya timarik nam ini daytoy. Oh, anya ti ipadamag mo kanyak. Takas taunay adaras mo ngay may ditoy. Ni Katrina nga ex mo. Apay ni Katrina? Nadisgrasya da kano iti asawa na. Anya? Kuhan, kat adada ka na iti ospital. Diyos ko. Tarabahin niyo kumaida iti asawa na. Ay, doktor. Ay, doktor. Ay, sa dinuti ay nagiti agasawa na disgrasya. Ay, kumusta anti ka sa saada? Kapinanuyo ka di dagiti na disgrasya na tata. Ay, anak mi jay babae, doktor. Kumusta dan? Natay ti may sa kadakwad. Ket adda ni ti morgue. Anya, Saan? Ay, doktor. Sino tinatay ka na kwada? sumbatan niyo kumati sa lunsod ti asawa, doktor. Jay lakay tata. Nana. Anya, No kay kasta, may sa nabulsak ti babae. Ta namaramaran iti riduma ti windshield dagiti mata na. Ken maputod pa iti may sasaka na. Diyos ko. Diyos ka. Oh. Apay ang nagawid ka pa lang dito balay, ha? Katrina? Pamela. Awanan ni Papang. Awanan ti kadbungan nga dyan dito eh. Awanan subliam. Kan saan ko maana pasamak day jay, no saan agapukin ka? Anya? Pumano kan? Kan saan mo namaan titawid mo? Tawan na pulos, tinaipanagan ken ka ni Papang akinabak nang na. Iso nga awanan ti karbungan pa'y nga agyan dito eh. Panaw! Ngam nagkasar kami kan Manolo. Nagkasar kayong agpaiso. Ngam kasi itinakunak. Awan karbungan nga uray sinti mo kadagitisan ni Kuana tadagi jay kat pundar da pay lang iti day di mama. Saan? Sige kakadwa. Burasin nyo lata amin dagiti mabalina na mailako. Sige. Ang anadan nyo
Tapno sana matiltal kan matadaal dagiti busal. Jumel, nakadado man ang purpurasan niya. One sweetheart. Ta adong amin ti order. Wow. Aywan kayam. Ada sa nga ilim. Sa nga ili. Wan. Sino? Ada ija kalapaw mo. Nagbati ijay. Sino? Ni Katrina. Pinagtalaw na kita anak ni Don Manolo ija balayda. Panawan kayo pa ha, kini Katrina. Mapana kiti anti mawat patakder abalay tanto. O sige, aganad ka, sweetheart. Pakawanan ako, ma. Jume. Saan ko natari gagayan? Ay panakasilpo ti relasyon ta. Ngamit di. Ang kitawag iti pamakawan. Tabarang luwag ang tirinda. Katrina. Sana ko na may kari. Kangunaan ti amin. Awat ka na ito tinusag. Gapo itinalabas sa panagambisyon ko. Abubak nang babagkan Manolo. Nanang, tatang, apay ang kastitigasan ko. Apay ang nagsangga sa takunay. Saludsodam tabagim do apay. Ay, sigaw. No saan na alinabsan tinagambisyon to'y anak ta bakit. Ay, Adayo kumaapasaran na amin dagitoy. Mabalin ado sampay kini apo Diyos dagitoy ita anapasamak kan. Gapot pa ng talikod mo. Itinadarisay nga ayat ni Jumel kan ka. Ita, nagasgasat ni Jenna. Taiso tinakaibaw ingan tinapudnaw nga ayat na. Nagbabawi ako na tatang. Nagbabawi analadawan. Ita, si Kanti nagbanag ang nakakaasi. Naidap tilawag dagiti matam. Malaksid amay sa kapayan apilay anak kao. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tayo sa marunungan kami patangatang agyaman na pagayam.